Tekrardan selamlar dostlar. Bugün böyle bir kafa lambası kutu açılışı yapacağız. Arkadaşlar bu ürünü 1-2 hafta önce aldım ama bugün nasip oldu video yapmak. Dedim sizlerle paylaşayım. Hani olur da denk gelirseniz alırsanız hani size bir fikir olsun diye. Şimdi arkadaşlar kutu bu şekilde. Şöyle küçük bir kutu. Ürün şarj edilebilir kafa lambası. Bunun şimdi kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımından önce şöyle bir özelliklerine bakmak istiyorum. Evet, yani yağmurda dayanabiliyormuş. Yağmura dayanıklı. Birinci özelliğimiz. İkinci özelliğimiz USB ile şarj edilebiliyor arkadaşlar. Zaten şurada da yazdığı gibi şarj edilebilir. Burada pil göstergesi gösteriyor ama pilli olduğunu zannetmiyorum. Belki bataryayı gösteriyordur. Üçüncü özelliğimiz ise arkadaşlar ışık gücü. Şöyle göstereyim. Kameramız netlesin. 80 lümen bir özelliği var arkadaşlar. Bu şekilde yani ışık gücü, parlama gücü diyelim biz ona. Şu dördüncü özelliğimizde 25 metreye kadar aydınlık sağlayabiliyormuş. Onu da burada test ederiz arkadaşlar. Zaten şu da şarj edilebilir olduğunu gösteriyor. Beşinci özelliğimizde arkadaşlar. Şimdi kutu arkasında bir özelliklere bakalım neler var. Şimdi 6 modumuz var ışık modunda. Birinci modda %100 açık LED ışık. İkinci modda %50 bir tık daha düşük açık ışık modu. Üçüncüde Cob LED yani şu orta kısımda büyük ihtimalle şuradaki LED'i yakıyor. O özelliği var. Dördüncü özelliğimiz yani modumuzda arkadaşlar kırmızı LED. Beşinci modumuz gene aynı kırmızı Cob LED. Ama o flash modunda çakarlı gibi böyle polis çakarlı gibi. Arkadaşlar ondan sonra 6. modumuz ise zaten kapalı arkadaşlar. Şimdi ampulü 1 wattlık LED gücüne sahip. Ağırlığı ise 47 gram arkadaşlar. Şu şekilde çalışma süresi 15 saat. Şarj süresi 3 saat arkadaşlar. Evet 3 saat. Yanlış bilmiyormuşum. 500 miliamper gücünde liyon bataryaya sahip arkadaşlar içindeki. Şimdi dilerseniz kutu açılımına geçelim. Şöyle bir kutumuzu açalım. Evet arkadaşlar bizim kutuyu açtıktan sonra içinde bizi ne karşılıyor? Şöyle bir adet büyük ihtimalle 0.2 bir mikro demişim pardon 0.2 USB şarj edilebilir bir kablo karşılıyor. Beyaz. Kablonun adaptörü yok maalesef. Bu biraz üzücü oldu. Adaptörsüz bir şarj aleti. Ama 12 wattlık bir adaptörle de elektrik hattında kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Kutu içeriğinde şöyle patlayabilir baloncuklu poşette bir şekilde geliyor ürünümüz. Ve şu şekilde bir kafa lambamız var. Kutu içeriğinde başka bir şey yok arkadaşlar. Ne diyor? Şurada gösterdiği gibi yürüyüşte, dağda, karda, denizde, bisiklet sürerken ve balıkta ve kampta kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani birçok alanda bunu kullanabilirsiniz. Kutumuzu şöyle fırlatıyoruz. Klasik. Arkadaşlar boyutu gayet küçük. Zaten şöyle ölçüden de anlayabiliyorsunuz. Şu şekilde bir ergonomik eğilir, düzelir bir açıya sahip. Şimdi ben bunu bu şekilde burada yakmayacağım. Gözünüze vurmasın. Bunu ön kameraya geçip size ön kameradan göstereceğim arkadaşlar modlarını. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Evet dostlar bugün dedik ya kutu açılımı yaptık şimdi size modları göstereceğim. Şimdi 5 mod var dedik. Şimdi bu açılış modu. Yani açtığımız zamanki mod şu şekilde. İkinci %50 mod düşük ışık. Üçüncü de
spot ışığa geçiyor. Kop ışık dediğimiz ışığa geçiyor. Üçüncü de arkadaşlar bu şekilde bir kırmızı moda geçiyor. Bu şekilde de eğilebilir bir yapısı var. Dördüncü mod ise kırmızı ışığımızın çakarı arkadaşlar. Çakar tarzında polislerde olduğu gibi. Ve 5. modda da arkadaşlar kapanıyor zaten. Ve şu kafa lambası şu şekilde lastikli arkadaşlar. Ürün bence gayet güzel. Yani tavsiye ederim. BİM'e tekrar falan gelirse almanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel yani. Şimdi videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.